proclaiming God's matchless grace and the blessed hope. This is Adventist World Radio, 88.5 FM. Apo umay nakaditaengan, sumip ngeten di nakadibayan, tulong ti sabali jak awagan, si kalaeng umay ko kamangan. Tibiyag dito. Naimbag nga rabita yamin, kahit may samanan nga naragsak kin narigta nga rabiti Huwebes. Kahit before tayo nga rugyan iti leksyon tayo para iti na iti nga Huwebes, kablawan mi pa dagiti naayat nga kabsat, ken kasamatan kadagiti gagayem, ken dagiti kakaruba mi nga agdingdingeg, ken kanayon mi nga pagkadwa iti daytoy nga programa. Kahit dawaten tayo nga ti patuloy nga panag monitor tayo, panagdingdingig tayo kadagiti nainlangitan nga mensahe ti Dios, ket kanayon tayo nga mabendisyonan tungod ti kasta rumig tatay latta iti na espiritu panagbiag tayo ngem sakbay ti nga rugyan tayo iti leksyon tayo dawatek magpahit intay panagtamad ti panagkararag nainlangitan nga mami agyaman kami ti daytoy nga gundaway nga paimo kada kami ti daytoy nga rabii ket dawaten mi ti minakiadda ti nasantuan nga espiritu mangidalan kada kami mangipaay kada kami ti nainlangitan nga sirib nga mang dingeg ken kastamet ken bayat ti panagsuksukkimat mi dagiti nasantuan niya sa saom tando ti kasta may mulada kadagiti kaunggan kadagiti puspuso mi dawaten mi apo ti pinangpakawan dagiti nagbasulan mi inmi kamit ken kapo ti panagadal babay na patiganagan ni po Jesus. Amen. This is your Adventist World Radio. Nakabsat, iti topic tayo tata, nga Huwebes, nga paset iti leksyon tayo, nga may kupat, iti eskwela sa Batina, tinarigat awagas, ket ti kinakudrep, iti awan, panagyaman na si bibiyag anatay. Ito kumakunkuna dito yung si bibiyag anatay kakabsat. Ket no kitain tayo ngamin, ti kay papanan na, dito yung awan panagyaman na si bibiyag anatay, dito yung may sa may isa dati nga klase ti kinasukir. Kas kun nga ti libro ti Timoteo, iti 5:6, iti muna nga Timoteo, basahin tayo kunana. Ngem ti agbibiyag kadagiti ragragsak idinto as bibiyag adda anatay. So di gayan ti ket nga sawen. Tata iti Dios ket natnuan iti ayat ken kinapakumbaba. Dagiti banbanag nga kayat na nga mapasama kada tayo tapno ti kasta maywanan tayo uray digiti nakarigrigat nga wagas ti Dios aramiden na amin nga kaimbagan tapno ti kasta isalakan na ti ari ken kadagiti tattao na tammo tayo met iti sarsaritaan tayo iti topic tayo may panggap ti kinatangken ti ulo daytoy nga ari numampay kanayon nga ipakpaka mo ti Diyos kinkuha na babaen kini propeta Isayas dagiti rumbang nga ramida agdengeg laeng kunanan tupayan ket dawatem dumawat ka ti pagilasinan tapno ti kasta mapaneknekan laeng nga digitoy nga mensahe ti Diyos kinkuha na ket adda nga gururay babaen ipinagbalay gina kuma ngem kaskas di nga datoy nga ari ket natangsit mako nating natangsiten ta mapagpanakkel kabsat. Di na kayat ti dumngeg kinagtulnog kini Apo Dios. Siguro nung propeta Isaias ket medyo daytoy ket ada high blood na kasla kadagiti duma nga manursurot ta uray siyak met no daduma ket no medyo iti kasasaw ket han nga dumdumukin na pilosopo ay
baka makatapis mo ngam siyempre iti ayat masapol nga makita tunggal may sakada tayo nga uray anya dagiti adda nga sangsangon tayo nga pagsubok ti biag kasi may sapay dato nga klase nga pagsubok na nagtangken ti ulo dato nga ari. Hanak ti dumngeg nga isungarod nga ti kinatangken ti tuktok dato nga ari awan iti maramid ni Apo Dios no di agsao nga kasla guro din. Kin kasla unada nga agong ungor nga leon. Dito'y narigat nga wagas, tararamido na po Diyos, tapno ti kasta, maisuro laang tinagsulpangan nga ari, kindag iti tattao, may salakan da kuma. Anyang nga tararamido ti Diyos dito'y. Kas kunana di memory text tayo, unana to'y, ket orayek to ni Hioba, nga ilingid na ti rupa na iti balay ni Jacob, ket agsapulak tuken kwa na, nalawag kakabsat, dati mensahe ni Isayas, para iti dayto yung ari, kin pakiramanan nun dagiti tattao iti Huda. Ni Hioba ket nailinged ti rupa na gapo kadagiti basbasol haan nga ni Hioba ti mangilingilinged ti rupa na. Han nga isut aglimlimeng ngem gapo ti kinatangken ti ulo digiti basbasol tayo isu dayto iti nang bungon kada tayo tapno ti kasahan tayo makita iti rupa ni Apo Dios mailimengen tapay han tayo met agtultulnog. Sa gapuna kuna ni uri kasto iti mapaspasamak ni Isayas ko na, orayan tayo ni Hioba, agsapol tayo kinkwana. Numampay kasto iti galad, iti Hudyo idi. Tahan mumut nga masisidag iti tattao, taore tatta, no iti mangidadaulo, kat iti aramiden na, kat may kaniwas ka iti pagayatan ni Apo Diyos, may impluensyahan mo't laeng. So dahito iti problema, no iti may sakuma nga ama iti pamilya kat isuro na ti anak na ay anakhan mo nga ramiden ti kastoyahan kag sugsugal ngem si kamot ti mismo agsugsugal anya or ti mapasamak siyempre di panpanunot jubing urayhan na nga makitkitan urayhan to nga makitkita jama ti ramiden na si kanto pay tatang di panpanon na so adda di tendency nga aramiden na natoy sa gapon na dayto nga mensahe ni Isayas ket adda plano ti Dios para iti balay ni Jacob uray pay narigat iti adda nga kasasaad da ti Dios napnuan iti ayat kakabsat napnuan iti asikin anos nga mangururay kadagiti anak na tapno ti kasta agsubli lang kinkwana ngem ti problema iti daytoy nga halos na po Dios agpakpakasikin kuana ti problema ket iti ari da mismo kabsat apay tani ahas nakaron ti panaka kumbaga identify da ni suna iti religion kadagiti pagpagano awanan ti maramid na kabsat isuna mo't itihan nga masidigkin Apo Diyos ayin kano da kayat nga dawaten adda kayat nga maamuan iti kasasaad iti panagari na anyang or ti sinor ti propeta nga sidigan na tadi na mo't dengdengen ni Isayas di mapanan kadagiti pangawagan dadto yun nagiti makisasaw ka na ginatay pabangon na kasla napasamak kini king hari nga Saul dumawat da kinyadan iti advice daytoy maibilangan isuna iti pamati dagiti kulto nga agdatdato nan kadagiti sairo tapay ori ta makita tayo met ngano agpagas ka dagiti makunkunang dagiti awagan ta dagiti duma nga ni masapul di burik nga manok tunod adan nga burik datoy nga baglan nga makunkuna ni dati kuman nangisit iti dalom na ora da siyempre na niya jibaga na tong palam ta isungarot ti patpatsimon makadlaw tulatan jag papagasan siguro nay nagadumot pinartinan ay kat mabusbusugon na dato yung baglanain okay so nakaroon na yan ti panakaipada da kadagiti nasyon ngagtaltalag kadagiti espiritu imbis nga ni Apo Diyos o dito makon ko nato yung espiritu santo dato yung kapsat dagiti kasi dagiti exorcism sa baling espiritu dagiti dawaten ti pagkarkaragan na kabsat tata no kitaan tayo dito nga practice idi adda dagiti kunada nga moderno nga wagas met kadagiti kapanawinan tayo tata so adu dito nga aramid iti mad adaptar
iti panagbiag tayo takin makikita tayo dagiti mapaspasamak. Idi niya, idadak pa di Manila, idi hanak pa nag-retire. Siya kat nag-retire ako mo tayo na the early age. Kasi narigat mo't nga, kanayon lang agtatrabaho han munto maingato to kutsara maun sa kandola agretiro ay kat madimait. Datayo, adamot purpose tayo, ngiti biyag, ngiti na po Diyos kada tayo kat agsirbite kinkwana. Dahil iti maysa no apay, nga nagabilak mo iti early retirement of the kasta, makapagsirbyak mo tinapo Diyos, no anya mo tiyawag na kinyap. Si dadaan. Idadak pa di Quiapo kapsat. Ay adak pa di Manila. Tagtatrabaho kat mapkanayon na kay Quiapo. Dikla mo tatana, adamoten pandemic, baka na pandemic, damoten nagado, dagiti mamuyon di jay. Makakita ka dyan kapsat, ora ka lang makatkatawa, di sangwanan, pamilyar siguro na ito, sangwanan nagdakkel nga si Bibal jay. Di makunkuna nga Plaza Miranda. Adag pangkis-pangkisin dyan, di kabuy-buyo na. Adan natin naksilsilagan, ti rup-rupa na dyan, tapay. Siguro marigatan mo't nga naganan, di kahit nga mamuan di kliyente ng pagpabuyaw, no niya di napintas, tanong kami napintas, itid mo nga panang basa na di palad, babae na kitay tarot, na kitay salamangkero, napintas mo't di bayad dakin kwa na. Okay? So kumbaga dito nga panagbiag, idi kintata, adda nga mad-adaptar. Idi makakita ka dyan, kung na natin, dito buy-buyon nga, kita ang adda datay balkot-balkot da rupa da, adda datay makita mo nga bulang nga kristal, adu da kiti basbasahin na yakabsat, datay braha nga kilo-kilo, nga hanmo nga mauawatan, ngem adumet iti agpampamati, so kasto iti ang pasamak iti daytoy nga ari, numampay, dagiti tattao kat handa nga pagayatan ngem may impluwensyahan data apay, kasi isu ti leader. Isu nga digitoy nga mamuyan ay kat kay kayat da matatano na pintas iti-itid mo kinyada nga masakbayan da. Bayat iti panagpagpabuyo da ay kat napintas mo't iti isubli daking ka nga gungunam. At da malagip ko nga may isang istorya di barangay medyo Villagar siya idi. At da may isang lakay. Na pimanaw napan nagpasyar. Ngamhan nga nakaawi din. Ngam, before isuna nga natay, adan na kay bagaan na, nga isuna kat na panagpabuyon. Amuyon timpabuyon na kabsat. Kaanok nga matay, kuna na. No, napigsa natin nga lakay. Kuna na, yung mamuyon, matay kan tatangal daw, kuna na. Apay ngay kat nagpigsa anak mait, matay ka babaan iti, apoy kin bato. Una na. So, agkatawa da ito nga, napanagpabuyon kin kwa na. So, tinaramid na, siyempre, di pan pano na ta, oray mat kada tayo, ito namamatpati tayo ti kastang practice, anya, ti may nga, ti panagbiag iti may nga tao, lalo na tayo kat hantayo nga managbasa iti Biblia, ay kat agbuting tayo, agalangan tayo. So tingkasta na, idi agawid. Tayo di malagip ko ti kalsada, idi abot-abot na ita. Ti kalsada ti Santa Cruz, nagdadakkel ti abot na, naaramid mo't lang ti kalsada idi, 1980. So di tala nga na-estimar ti kalsada tayo. So, no magmag na isuna, ta siyempre di lugan, no naganan, lisyanda di abot. So dahito yung nga lakay, no makakita ti apoy, ay kat lumiklik, ada iwan na. Makakita ti dakkel nga bato, ada iwan na. Aging gana nga agawi na, nakadanon di Villagar siya, di kaliliklik na di bato kada apoy, ay nadungpar, kakabsat na atalan. Idi natay. Kung nana di nang ibagan na, kung nana nga, matay ka no tatas, kung nagkatkatawa kat matay ka no iti apoy kin, bato. Ay di nga kinita na di nakaatal kat Philippine rabbit. Kinita na di pilid na kat Firestone. Ay kat agpaisaw. So makita tayo, ano na duma, adan matsyambaan na gito nga, mamuyon. Saga po na ako, dito iti justification na iti daduma nga tattao nga, mamatpati tayo iti dito nga klase nga aramid, apay, kunada, isuda ka numit kat agkarkararagmahit,
Ay kat makita tayo mo tiyag paiso no pang kakadagiti dagiti kunada nga kwak doctors ket wa. Nagaduti makitam diyan nga ribultaw. Nagkarkararag damay. Isudamot ka no kat addaan mo ti pamati kin Jesus ket agpaiso mo tay sumot ti irumrumari ti wat da. Daytat iti kalintigan dagamin natong palmat ka no di kayat da nga buyon ken kastama dagiti saksakit. Ket napaimbag damay. Kinjak lang mo data na dapat lang makitungtungtong kadagiti na taypay. Exorcism sa pangawagan da diyay. Sa kuna dagiti daduma, jak lang mo mat kada tayo. Nga dati pamati, nga kastoy mo ti rumar tingiwat tayo. Awan siguro mo ti dakas na to padasin tayo mo kasla adaan mo. Nga adagi susuoten iti pulseras kada dagiti ni kukwentas nga datukol-tukol lang nga nakatatidugan makapaimbag kano ti sakit daytan kitain tayo kakabsat digitoy nga moderno nga klase dagiti banag ay nararamid ide ni King Ahas tapno ti kastahan tayo nga may kisagmak iti kapadpada daytoy nga aramid iti Huda nga imun una dagiti arida aramid ti kinapagado nga nagati ti Yusel anya nga iti mensahe ni Isaias dito yung absat so nakitaan tayo iti mensahe ni Isaias 8, 19 ken 20 iti libro iti Isaias mutla kung ano to verse 19 ket into no sa wanda kada kayo umaman kayo kadagiti baglan ken dagiti mamuyon nga agar arasas ken agtantano butob saan aya nga rebeng ko mga dagiti umili nga umumanda iti Dios da gapo kadagiti si bibiyag umumanda aya kadagiti natay so da tayo nga si bibiyaghan tayo nga itakling iti anyaman nga panagbiag tayo nagdaman saksagit tayo kadagiti banag nga mo tayo mat kas nga ro title na iti daytoy nga si bibiyag nga natay so di pamati tayo dapat day takot na regta haan nga kapsut sa kuna na tilinteg ken pamaniknek no didag sa okas mayan nurt ito nga sa usaan a pagdaduan nga awan iti bigat a may pay kadakwada so nalawag ti mensahe ni Isaias nga umumantay amin iti Dios mapantay amin kin Apo Dios itakling tay amin kin kuana anyaman dagiti problema kin parikot ken tay sangsangon haan ka dagiti zodiac signs so sino ti hanyag basbasa dito iti zodiac signs na duma adda dagiti magasin na toy makita di zodiac signs kas laki nya kanserak ang mukata makikita mat idi ngam hangko dayto nga patpatyen dagiti punsoy tayo pagtatrabaho kay di bangko ket di boss may nagsukat idi ti gobyerno agsukat mat dagiti nangangato nga agtakem iti di nga bangko dagiti nga rutket makunkuna nga co-terminos no maikat ni presidente nga na-elect masukatan mo digitoy presidente, chairman, kadigiti board of directors dito nga bangko, ket kanya-kanyang style da. Adda datay pungsoy nga kunada nga datay nagdakkelan nga ruwana, adda datay kasla buda nga kunada diyan kasikas jay. So diya kado ti mangiseret ti swerte. Hanya nga ti swerte kakabsat ket daytoy no daytoy ti batayan tayo iti adda nga kasasati panagbiag tayo tapno ti kasta umasenso tayo han nga dakas kakabsat iti panagasenso iti panagrangay adda iti pigsa kinsaet iti maysa nga tao slakinyak di panagugwaryak lang kakabsat idi kayat kumot iti dakkel nga sweldo nga makikita bahat habang bumaybayagak di panagtatrabaho kakabsat dagiti nagdadakkel ti sweldo na isu damo ti nagdadakkelan ti utang da nagadu ti credit card da samantala siya sigsidalat asin awan ti credit card ko apay kasi hanak na utang isuda no pang kami mga DJ sikat nga restaurant DJ Makati DJ Tower Club mano iti may sanga malukong DJ nga sida sanga ribo iti kape jay nga kapimot lang nga nakasimsimple 250 nga DJ saga po natin panagbiag da ore dakkel ti sweldo da ngem dakkel met iti gastos da apay agsapul da tauray met kada tayo dati panagbiag tayo nadot kwarta di wali tayo di tayo amot mangan di balay tayo di tayo aglutan papapanan tayo kabsat di Jollibee
Di McDonald. Masadot tayo muten nga, agluto, so dahi tati insuro ka dati na po Diyos. Haan, no dikit di. Usaran tayo, iti pigsa tayo. Usaran tayo, ti adda nga panunot tayo, tapos kasta, iti masakbayan tayo, babaan, iti pinagkinayamot, iti panunot puso, kinpigsa kapsat. Balay gitid na kada tayo, iti ni Espiritu nga panagbiag, tagbibiyag tayo, kas iti pakita kada tayo na po Diyos, nga dan iti anos, iti rigat, iti pinagtalag, kin panag, balay gitid kapsat. So, iti panangpalad, iti tarot, hanteng itakling iti panagbiag tayo, anya aya iti adal, iti da, babaan kini Jesus, anya aya ti adal, may papan, kadagiti natay, babaan kadagiti aramid ang makita nga nalawag nga dagitoy kethaan nga nain, kalintegan awan iti nasantuan nga kasuratan nga kabsat. Sagapuna, itakling tayo, ti panagbiag tayo, babaan, kini apo tayo talang Jesus. Sa kunaan ng ortoy, itilintag kin pamanagnag. So, anya tinangitid dyan ito, kada tayo, nga mensahe. Awan sa bale, nohaan, nga ni Apo Diyos. Dito, iti kunaan nga sa, kayat nga sa uwan, ni ahas han na amin dati nga naaramid. Saan nga pulos adimngeg. Iti awan resat, kin awan putid na nga awis iti Diyos kin kuana tapno ti kasta. Maisalakan ko ma, kinhan nga madadael, iti nasyon nga huda. Insera na kabsat, ti puso na, kat dinot nagtalakan na, kadag iti espiritu, nga imbes, nga ni apo tayo, nga Jesus, nga apo Diyos, kabsat. Laksit ti saan na nga diningig, dagiti balag ti Diyos, indalan na pa yan, dagiti tattao nga, agrokbab kadagiti, ladladawan na pannan iti kinakulto kapsat. So na-converten, di tao, hanmet ngagsubli kumakin apo Diyos ka namin pinsan kin na impuswan, no dikit di, nayaw awan na payan. Saka po na, dagiti natay, kunada, idi natay isuna, idi punpunda makita tayo, kas kuna di Kronika, 28-27, iti may kadwa, nga, handang inser isuna iti pagpunpunan dagiti ari ti Israel apay kasi iti naramid na haan nga mayan norot iti paglintigan ni Apo Diyos kin iti paglintigan iti ili iti Diyos hana nga dinengeg di pamagbagin ko ana sagapuna anya iti adal na makita tayo ng tata dahito yung kapadasan ni ahas masapol tayo ti agtalek. Masapol tayo tagkararakin na po Diyos. Tanagadu dagiti dangadang. Nga hanlaan ka gito yung mapaspasama ka tayo. Adupay dagiti dumteng. Adupay dagiti rigrigat. Nga makita tayo. Kin may matangan tayo. Nga mapasamak. Iti masakbayan. Ti Diyos laeng ti sungbat kin solusyon ka dagiti amin dagiti nga rigrigat. Agraman. Iti sangsangwon tayo tata. Nga hamon iti dahito nga pandemya. Amo tayo mo nga kabsat nga hammet nga may eradicate dato nga pandemya no dikiti addamanen. Sumarsaruno. So anya ti mapasama kakabsat. Dahito nga rod ti makapadahan nagtata. Tado dagiti mangmangeg tayo nga may panggap ka dagiti bakbakuna. So anyat aramiden tayo kas kini ahas kakabsat. No kas anuna nga sinaraan ti puso na datoy mo't silulakat tayo nga mangawat kinapo Diyos. Tauray ko na tayo nga naregtati data, iti patayhan tayo nga mo, nga manya ti tartarigagayan na po Diyos. Hanamot nga damagan, into no umaysuna, no kasano ka atidug ti panagbiag mo. No kasano ka pintas, iti uno kalaing ka, iti adda kang nagbibiyag, no anya ti na-contribute mo, di ikadag iti daduma nga tattao nga iso ti nagsikatam, hamot nga di damagan na di. No kasano ka katiddo nga panagbiag mo, no di kiti dinamagan siguro na po Diyos ka na tayo. Kas ano ka nga nagbiag, idadda ka dirabaw ti daga. Dayta, iti mensahe kakabsat, iti daytoy aldaw iti Huwebes, ket agyaman na kadag iti naayat, nga kakabsat, ken kadag iti gagayumi, kakarubabi, agdengdeng sapay kumata, agtultuloy ti latta nga gadal,
babaan kada iti leksyon ken kasamutan kada iti balbalay tayo ti katuloy tayo nga nag-worship nung daduma pigpigsaan tayo pa iti kas mangeg dagiti karuba tayo tauray dagiti karuba tayo no handang mangeg siguro dati kanta ay ket may kawadama sala na kami di balay may alas 10 kami no daduma worship so nakauli mo kay ngam umarimbangaw kami lata ngam di nga panag-worship di nga rimbangaw ket panagdaydayo ken Apo Dios dati ket mangmangeg mo dagiti karuba may siguro tana uli magdamait. So, ang ko lamon nakaturog dangam amok, nga digito nga klase, kin sistema, intay panagadal, kadagiti balbalay tayo, kin kastamatan, ti pag nagbun-monitor tayo, kadagiti programa, nga makapapigsa, ti panagpamati, ti kinapo Diyos, kat dakil, ti may tulong na tunggal may sakada tayo. Kararag tayo kabsat, agyaman kami o Diyos, iti dahito nga mensahe ngayon pa'y mo kada kami, kaya't sapay kuma, tad dahito'y bagas, dagiti sasaom, may mulad da, kadagiti kaunggan, kadagiti puspuso mi, kat iti panagtao da apo, dagiti bunga iti nasantuan nga Espiritu tungkol may sakada kami, may paranod mi mat kadagiti karuba mi, ikumit mi king kaapo ti panagbiag mi, kat iti nasantuan Espiritu ti patuloy nga garamid kada kami, dahito iti dawat ken pakasi mi, babayan din napatay nga nagan ni po Jesus, Amen. This is your Adventist World Radio.